إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. درس أدرس سمتك ودايت بينها بيفلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا أروان من واقدكم مدني توحيد الأسماء والصفات به එගොතුන් වරගින වාහකත දෙකේ හිංගජ්ජේ කුරීගේ දරුස්තවුගා mi darusu mirege mi mawduge darusaki mi Allahge ismu fulutaka ekalaange sifa fulutahuga ilhaaduku Allah subhanahu wa ta'ala kirti Qur'anuga wahi kurava fave walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha emme riwetiwegen wa ismu fuluta libodigen wani Allah subhanahu wa ta'ala yashe fad'uuhu biha tiyabamihum ekalaangiyan ismu fulutahu ge zariya dua kurashe wazarul ladhina yulhiduna fi asma'ihi adi ekalaange ismu fulutahu ge ilhad kuramihum tiyabamihum du kollashe ebamihun anuguleshe ebamihun na ko majlis konna hadashe ebamihun na ikutakas bulunnu battashe wazarul ladhina yulhiduna fi asma'ihi ekalaange ismu fulutahu ge ilhad kuramihum tiyabamihun du kollashe ebamihun na bulunnu battashe sayujzauna ma kanu ya'malun ebamihun ge kulakantahu ge jaza ebamihun na libigen daane qiyamah duhuga mi ayatuga Allah subhanahu wa ta'ala ebayan kurawani ekalaange ismu fulutaka sifa fulutahuga magufuredigen daane bayaku annane kam nusida magu ikhtiyar qur'ane bayaku Allah subhanahu wa ta'ala ge ismu fulutaka sifa fulutahuga nusida magu ikhtiyar qur'ane bayaku annane kaman ekalaange mi ayatun algona mennange khabar devwa fewani ema ekalaange ismu fulutahuga waragina bayaku magufuredigen daane kan algona menna enge mi ayatun hijrain devana karna adi timwana karna adi hatarwana karnuga mibamihum duniyege eki kankoltahuga wakipa Allah subhanahu wa ta'ala ge sifa fulutaka meduga magufuredigen dia jama'ita firqata duniyege eki kankoltahuga mibamihum wakipa limi garuntahuga adi ebamihunge firqata kam mistakunna dawat di ebamihunge e fikuru mistahunge terega fitruma edwastahuga wani emihunna kurawunu ha masakkate koffa ekama meduga emihum mani foittavs liefa adi emihunna waragina bayaku tabawegen besdiya edwastahuga ebamihunna waragina bayaku tabawegen besdiya ekama ko hagguge ahulu werin engira prosuswegen nuda qiyamata ahmen ebamihun demiti bene hagguge ahulu werin haggad dawatu de haggu fatura masakke kuramihun abadu wes duniyege tibene maduna mawes ya qiyamat kari waraka hagguge tibemihun maduwa mundane hagguge tibemihun maduwa mundane adi hagga goala mihun maduwegen dane ekama ko emihun masakke kuramunde uriya zamanek kavas Allah subhanahu wa ta'ala ge deen haggu gotuga mistakunna for koddevu mattaka ebamihun uriya zamanek kavas de masakke kuram Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurava fa wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa
kalifaanu widaala waahe haggu atuwejje adi baatilu fuhawi netigen ngejje haggu aw mafahuga baatila kaddennowe baatilu fuhawi netigen daane ma e zamanu ga bas hagguga ahlu werin hagguga ilmu werin emi hunge efikurta huga baatilu kam nistakun bayan koddi hedi adi efikurta balikarigen dia balikarigen dia ada hamaya emi hunduniega maduwegen gosfamiwani efikurta huga ahlu werin ada hamaya mewani duniega maduwegen gosfa e garunu tawuga purim bayan begen media hijuran devana karuna adi timmana karuna atarwana karunuga emi hunduniega warak gina e heruga eki hisab tawuga Allah subhanahu wa ta'ala के इसमें तकासिफ फुर्ता होगा बातिल अकीदा इख्तियार को गंग मिस्तकुन्ना इकमद्दा वहदी मिस्तकुम मगफरत मसई कुरिमी हूं जमाअता एफिकुरुगे फिरकाता वरगिना एरुगा एकम को मिहार में वनी मदुएफा ए हगुगे अहलवरिन एकम टका मसक के कोंगे मी होंगे एफिकुरुगे बातिल को मिस्तकुन्ना हामा कोदी एकमा बेहेगो तुम फइतलिए मिस्तकुन्ना दरुस्तदी एदमुगे सबबुं ए मिवानी वरबोड बलिकरिगे फने आरे फिकुरता ademi ayatun algon menam yoti engifa e batil fikurta ken annane kan Allah subhanahu wa taala ge ismu furta kasiba furta hoga nusida mag ikhtiyar quran embi malgon me kama visnan je hem yoti algon men fennan ada hama ves ege babar fikurta algon men fennan ge bahari ademi harwes ama algon men ge terega ves algon men ge divi rajye ge ves ege bay fikurta ka goala mi hunge ba ule sirru namaves efikur takagwa alami hunga baule ema algona me kamang helun teriwan jehe ade Allah subhanahu wa taala ge ismu furta hoga ilhad kurawa hakamita gameti ni ayatu go se Allah bayan kurabani Allah subhanahu wa taala ge ismu furta hoga ilhad kurami hun tiyabami hun du ko lashe ebami hun gulun no bahattash ekalange sifa furta ka metuga ilmen neti batil wahaka tadakka ni hun e aqida tamis nam ke terega fatwa mihum emi hunna gulun no bahatta re erun tiba mi hus mag furdegen hinga dane tiba mi hus mag furdegen hinga dane ekam me Allah subhanahu wa taala ma kuri me tel gona menna inzar devwa ishare kurwa hadwa adi den ilhad ge mane ki ko ba himma ilhad algon men e ge mane algon men furtama badalani ilhad negi famini lahdun negi famini ilhad ege माने की फरातकल लेबुं ehma ilhad ge माने की फरातकल लंबालुं lahdu mikyani kavvala eruga sahabe kalunge zamanuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge zamanuga eruga miistakum walula ulunu walu mi devattarege walu mi hedeni eruga evvattara mikani lahde anevvattara mikani shaqqa lahdu madina ge eruga mistakum am ko walula mena lahduga shaqqu de madunnama shaqqu sada den india pakistan ge me dol gon na fenna india pakistan sabuga wargina diwe hinga seba marweta sabuga etantanga hadani shaqqu madina ge me dusse am kon hadawalan lahdu mi hadagotaki walu mikonnani funko konefa waluge iffaratun hoholay gota majita bawa bevve wara anekatan kole mikonelani iffarat walu konefa funko konefa iffaratakum mikonelani waluge iffaratakum majita bevve wara hoholay hemmi tan kole konelani den etan tanga faskana no vette harkon hunani faskana mi rajye ge faskana gota kanno etan tang hunani gota konefa ekkarim mikonelani ane kamajita bevve wara konelima etan no vette den etanga majita liblewa gota arya bawafa den etam baddalani into galum baddala fa den fasala erum majita yoti sida e konunu waladima ekunu iffaratu yoti enkamu ela hudallahu wasmi kiuni majita e bevve tankolu waluge iffarata lambale vetiwe waluge iffarata milambale venima majita yoti e mahanaya kunungati mahanage iffarata nunane majita ei lahdu
den shakku mikeni fortama mikonnani tan kole fula ko walo waki hisaba ko kone fa gondole yaka wago tan hada tan kon hani kon mikonene majita be wara den majita itanga bawafa e gondole yeli hisabuga mihalani ituga ergalani ituga mihar mihalani sheetu concrete sheetu etanga mihalani ala fe de ter takka fain baddafa den ege macha fas mihalani ei majita wal devattaru ge walo ei lahda shakko den lahdu mi kyunu goy lahdu yani ilhad nagifa ei farata kallam balum ema lahdeves mi kyuni majita bawa tankolu waluge farata kallam ba leveti ema lahdu ge mana algonam mi enguni ege lafzi goton bahavi goton algonam na ege midiye lahdu ge mana den ilhad ei lambalum lafzi mana ki lambalum den istilahi mana ko istilahi mana ki ilhad ge istilahi maanay ki waragina maan tan ilman kuraba furi ek jaami gotegga aammu maanay gotuga ilman kuraba fani ei hituga kashabar kuranje sahha aqidai miha ekkiba hituga kashabar kuranje sahha aqidai miha ekkiba ei allah medu hituga bawanje sahha aqidai miha ekkiba yakas ena ilhad kuriye ena ki mulhide ilhad qur'ani ona mekani mulhidunne etistuna besama kiya mulhidunne ebes emi hun ei hituga karwar korje sahha aqidai ekkiba feti beni allah wodigam wa kama ingar qur'ani hun ei etistun emi hun besama kiya mulhidunne ema hituga kashawar korje sahha aqidai ekkiba vejje komme miha ko eri ilhad gaterega ena ki mulhideme sahha aqidai ekkiba vejje miya islami sahha aqidai ekkiba vejje komme miha ko evannani ilhad gatereya ema ei ilhad ek istilahi maane ki ei hituga kashabar kuranje sahha aqida miha ekkibawun yemmiken ilhad kurume den allah ge ismu fultahu ge ilhad kurma hikoba allah ge ismu fultahu ge ilhad kurma ki e ismu fultaka ege hagigata ege manata e ismu fultaka libigemwa hakku gotun ekkiba kollo Allah subhanahu wa ta'ala ge ismu fultaka ege hagigata ege manata ekalange ismu fulta libigamba haggu gotun ismu fultaka libigamba haggu gotun ekkiba kolluma me kiyani Allah ge ismu fultaka sifa fultahu ge ilhad kurma ema Allah subhanahu wa ta'ala ge ismu fultaka ekalange e ismu fultahu ge hagigata e ismu fultahu ge sifa fultahu ge mana algonmen ekalange e sabit kuran jiheni haggu gotuga e sabit wegenba haggu gotuga ema ei allah subhanahu wa taala ge ismu fultaka sifa fultahu ge ilhad kurwe gotaki e ismu fultaka ege hagigata ege manata e ismu fultakan haggu wegenba gotun ekkiba kollo mige babar goittange bahar Allah subhanahu wa taala ge ismu fultaka sifa fultahu ge ilhad kurwe waragina goittange bahar ilmen bayan kurwafa ege terega furtama gotakan ilmen bayan kurwani Allah subhanahu wa taala ge sifa fulu dalil kura evves kamakan inkar kura Allah subhanahu wa taala ge sifa fulu dalil kura evves kamakan inkar ko fiya ilhad kuriyana ekalange ismu fultaka sifa fultahu ge ilhad kuriye sarka Allah as-sawa wodigatun ekalange ballawa wodigatun ekalange moonu fulu libi wodigatun ekalange lo fulu libi wodigemvun adi ekalange aipulu fam fulu libi wodigemvun fada sifa fuluta min evves sifa fulaka inkar ko fikam gawanama ena ilhad ko fi Allah ge sifa fultahu ge ilhad ko fi ena waragina me hobe inkar kore insar ke jahmiya mu'tazila fada firqatahu ge mihun ebihun inkar kore Allah subhanahu wa taala ge sifa fultaka emihun me bonani timanna men Allah ge sifa fule sabit ko fikam ko vejjiya wattar bayan kurun lazim gen ade ane ke Allah subhanahu wa taala ay pulu libodi gen ve timanna men munafikam gawanama timanna men ge mi ay gota timanna men ge hitan ara mi ate mi wattar ge atake e gota wattar kurun lazim gen baade ehem gen ekama birunne timanna men mi inkar karani ehem gen emihun me bonani Allah sami'un bila sam'i Allah sami'un bila sam'i Allah as-sawa wodigannawe issew makanula
Allahu basirun bila basarin Allahu ballawa wodigannawaye bellewma kanula mi hamay basnu jeta bellewma kanula kina ballawa wodigannawa essewma kanula kina assawa wodigannawa emihun inkar kurane emihun mane assawa wodigannawa essewma kanula essewun timannamen kannu kerene sabit kurane ei sabit kofiya eru timannamen ahagotam ehun eva lazimen adeva Hakikatul Allah Subhanahu wa taala assawa wadigen be bunu makunne aharmen ahagotam ehun lazime gena nade egotam algonu visna kar dasnuje Allah Subhanahu wa taala assawa wadigen ve ekalaange zaat fula ekashigam ba gotegga algonu men kom mehen aharmen algonu men ahagotam ahayke visna kannuje egotaka visna kannuje adi egota buna kar dasnuje Allah ge essewun tanawas Aisyah tu fana idar wani Allah ge ustahir anta kamay ekalang essew muga hori furihama kamay ekalang essew muga hori furihama kamay timang kamana Allah ge rasula ge arihu ge duha ku innawani kon ekale fana ko ariya khawla binti salaba ada khawla binti salaba ekale fana innevi timang kale ge fana timang kamana ya duru ge farda ge niwalu ge ekale fana innevi farda kolo ge niwalu farda kolo ge ane faratu ge timannai එකමනා ඒ දෙක්කේවි වාහක එක දෙකපාන ඒ දෙක්කී වාහකගේ තන් කොළ කොළ තිමන් කමනා ඊ වඩා ගන්නවයි එකම ගින වාහකතක ඊ වඩා එන්නු ගන්නවයි එකමනා අල්ලාහ්ගේ රසූලාගේ රුගා එකමනා එෂක්වා කුරවි එකමනාගේ ෆිල්කලුන් එකමනා දිහාර කුරවි වාහක එකමනා ආස්මි දන්නවනි තිමන්නගේ ෆිල්කලුන් තිමන්න දිහාර කුරවා ෆී දිහාර කුරමකි ඒ අම්බි මිහා මම්ම ෆදා හේදු Zihar kurabwa fiye mi kamuga in hukuma ki ko bato e rakwadi hukum taken Allah bawa inu labwa zihar ko hukum take Allah nabiyya ekamana den nabi itu goten nete kambulege tihri nag maccan haram fe kambulege tihri nag maccan haram fe e ro zihar ko hukum take bawa inu labwa Aisha ko fana widarani Allah ke essem ko hori furihama kama etiman kamana eha kari ga Allah ko nabiyya ga re eha kari ga nabi ruga තිමන් කමනාගේ වඩා ගන්නවනි එකලෙක් ෆානා එකමනා ඒ දෙක්කේ වාහකගේ තන් කොළ කොළේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හයිවන උඩුග මතීග ඉන්නවා එකලාගේ වහී කරවි බස්ෆුල බාවාලෙවි කීර්ති කුර්ආනුග එයි මුජාදලා සූරතුක ෆුරතම ආයත අල්ලාහ් වහී කරන්නේ qad sami'a අල්ලාහ් qawlan lati tujadiluka fi zawjiha qad sami'a අල්ලාහ් හම කරවරම් අල්ලාහ් අස්සවා වඩි ගන්නවා Khalege faanuge arihan aase firimiha behe gotun e wahaka dekkevi anhimmiha ge adu Allah assa wadi gannawa den Allah bayan ko devyu diharuge hukumta eya aitta haywana uduga matin ekadange assa wadi gannawa aisha faanu hakarige ille viru kamana kai wada ennu gannawa Allah assa wadi gannawi haywana uduga matiga Allah wadi gen innawa Allah assawa udagenna ee ekalaange essewuge furihamaka duniyege hingaha kame iveha ade ekalaange assawa bhimuge adige fani foxat labwa artakaddan kaadatahuge masmahame hilabwa artakaddan den ekalaange assawa udagennawa eha furihama ekalaange essewu hema mi ekalaange essewumaki algonmen komme hennu jihe visnakan aharmen aha gotake ekalaange assawa Emihim warin Allah sami'un bila sam'in Allah assawa wadi gannawa essew makanula ebuna ni kiye essew makanula kina assawa wadi gannawa emihim warin tiwanna men Allah sida assawa wadi gannawa ebuna fiya tashbih mane ki wattar bayan kurun lazim wegen eba aati ehem wegen tiwanna men mi ekalaange sifa fulutaka inkar bikura ama inkar kurun ke Allah ge sifa fulutaka inkar kurma ki ei ilhad wei Allah ke ismul takasi fafulta hoga ilhad kurungai inkar ko genwan adi Allah subhanahu wa taala evesi fafule ege hagigi maanen ehem maaneka badal kollagen vesnuwa imsar kan ashariya firqa gamihun wata maturidiya firqa gamihun emihun kan takpuri fadan emihun Allah subhanahu wa taala kisi fafulta ta'wil kuran Asyariya qidah gemihung Allah ga haisi wa fiwa den huri haisi wa ta'wil kure baisi wa inkar us kure
egotakanta koggenno egotakanta kurma kiyese ilhad Allah ge ismu taka sifa kurtauga ilhad e misal kene me banani Allah lofulu libodigem ve bunaka harmakan nukere lofulu nune muradaki e gurwanu goti lofulu libodigem wakan Allah bayan kurada den kife algon men nukere vi emuna Allah subhanahu wa ta'ala kitu Qur'an ga ekalange lofulu wakan bayan kurada fo ngiruga algon men nakifekin henu kermi lofulu buna manna harmakan nukere lofulu ke buna lofulu nune muradaki එකලාගේ රක්කාතරිකම වෙලා රක්කාතරි කුරවම මුරාදකි. ඒ එකලාගේ රක්කාතරි කුරවවා වාහකයි ලෝෆුල ගමානයි. අල්ලාහ් යති අංගවා වස්නයිල් ෆුල්ක බි අයුනිනා කලේ ෆනුහු ගෆාන මුඛාතබ කුරවවා නුහු ගෆාන මුඛාතබ කුරවවා අල්ලාහ් කුරවනි කලේ ෆාන තිම අල්ලාහ් ගේ ලෝෆුල මති කලේ ෆන්නා නා කුරබන්නව දාශ නා කුරබන්නව ෆට්ටවාශ ලෝෆුල වාකන් යති බයන් කුරවවා වජු ෆුල මූනු ෆුල වාකන් යති අල්ලාහ් බයන් කුරවවා මූණු ෆුලවාක් නැති බයන් කරවවා වයබ්කා වජ්හු රබ්බිකා සුල් ජලාලි වල් ඉක්රාම් එමෙ මොන වජ්හු ෆුල නුනේ මානෙකි ඒකලංගේ ذات ෆුල අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒකලංගේ අයි පුල්ලි බෝඩ්ගම් වාක් නැති බයන් කරවවා අල්ලාහ් ඉක්රවවා ෆනි බල් යදාහු මබසූතතානි යුන්ෆිකු කයිෆ යෂා අදි කියෙන් හේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අයි පුල් තනවා ඒකලංගේ ඉරාද කරවි ගොතකන් ඒකලංගේ හේද කරවවා එන්නේ මොන බොන්නේ කී කාශරිනා මාතුරිදියා නම් බුණනි තිමන්න වෙනකන් නොකරේ ගොතකගේ සල්ලාහ් අයි පුල කේබුණා අයි පුල නුනේ මුරාදකි ඒගේ මුරාදකි කලන් කුලදුමන්තකම ඒක මානෙකි අයි පුල නුනේ අල්ලාහ් යති කුර්ආන් ක අයි පුල ගවාක බයන් කරබා දැන් කීපකින් අලගොන මෙන්න අයි පුල බොන නොකරේ අල්ලාහ් බයන් කොත්තේ අලගොන මොච්චපා වල වි කුර්ආන් ඒ කුර්ආන්ගේ කලංගේ ඒ බයන් කොත්තේ අයි පුල ගවාක දැන් කීපෙන් අලගොන අයි පුල නුනා අද අයි පුල බොන මකුන් අහරමෙන්ගේ මි අයි ෆදන් වත්තර බයන් කුරුන් ලාසිම ගන්න නානේ කොතකගස් එකලංගෙන් කලංගේ අයි පුල ලිබෝඩගෙන් වේ එකලංගේ ذات පුල එකශිගෙන් වාගොතෙග්ග අහරමනු ජීහ කුණ කමි අයි ගොතරකේ අයි වනි අයි පුල වනි අහරමගේ ලෝ ෆදන් එකලංගේ ලෝ පුල වනි එහෙන් පුනා කන්නු ජීහ අදී ගොතන් හිතන් අරවා කස් නු ජීහ එකලංගේ ලෝ පුල ලිබෝඩගෙන් වේ එකලංගේ ذات පුල එකශිගෙන් වාගොතෙග්ග අයි පුල ලිබෝඩගෙන් වේ එකලංගේ ذات පුල එකශිගෙන් වාගොතෙග්ග එකලංගේ ෆෑම් පුල ලිබෝඩගෙන් වේ එකලංගේ ذات පුල එකශිගෙන් වාගොතෙග්ග ඒ සම්මුනි මොනියේ අලගොන කොම්මේගේ විස්නා ෆිකුර කුරා කන්නු ජීහ අලගොන මෙන්න අලගොන මෙන්න ලිබිෆාවා ඉල්මෙක්ගේ මච්චක අර ඉල්මු ෆහනලා දාවරක තිබ්බාෆාවා ඉල්මා ඉවරම් ඒ මින්බර අලගොන මෙන්න විස්නා එලිබිෆාවා මාලුමාත ඉවර කීර්ති කුර්ආන සුන්නතුන් අලගොන මෙන්න එකලාංගේ ඉස්මුර්තකා සිෆවෘතකා බෙහෙගතුන් ලිබිෆාවා මාලුමාත ඉවරම් අලගොන මෙන්න විස්නානි ඒ ෆහනලා ගොස්කන්නවා එදෙන් විශ්නේ තාවන මන්නක අලගොන් මෙන්න ෆෙනිෆාවා ෆරාතෙන් නෝයි කියේ එම්ම ඒ එවර බොඩ විශ්න හදාගන්නවා එවර බොඩ විශ්න හදම් ෆරාෆියා ස්මක් ෆරදි ගන්දා ඒ ඉම්බර විශ්න කරාගේ ذات පුලා බෙහෙගතුන් අලගොන් මෙන්න ගේනි කොම්මෙ ගොතේ වියස් කීර්ති කුර්ආන සුන්නතුන් අලගොන් මෙන්න ඉගිෆාවා මාලුමාතෙන් එවර ඉතුරකන් අලගොන් නකන්නේ ගේන සබක අලගොන් බුද්ධින් හාසිල් පුරවේන මාලුමාතකෙන් නෝයි කියේ සාක දීනුගේ mas'alata far'i mas'alata e mas'alatan algon mennange buddhin wesi ijtihadunge bahasil kurave bay kantita hukumta ekamako Allah subhanahu wa taala ge zaat fula behe ebes ma'lumataki algon mennaka buddhiyakun hasil kurave ne echennu ai ki ekama algon visnadiya ema ekalange sifa fulaka sifa fula dalil pura ebes kamaka inkar kurun e ilhad kurun adi e sifa fulen algon men ege hagigi maanain enu maanakan amralagan vesnuan eves ilhad kurun hama ifadai Allah subhanahu wa taala libodegen wa ismu furtakun ekalange nun farait takan nandinu ekalange nun farait takan nandinu eves ilhad kurun gateren himene eves ilhad kurun gateren himene misal kamakka ge musyrikun ebami hunge ilahum takan Allah ge nam furtakun nandi ulunu Allah ge nam furtakun nandi ulunu emi hun eruga alkan kon ulunu emme mashhur tin ilah tin budu ei lataya uzzaya manata ewa kitu kon ge tin budu ge nan Allah ben kitu Quran gos genna fa afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra
එබෑ මෙහුන් නිකම් මුණ බලාහේ ලාතය උස්සා බෙහෙ ගොතු අදි තිම්වන ඉලාහිගේ ගොතු ගතිය බෑ මෙහුන් තිබලා ගනගෙන උඩ මනාතා බෙහෙ ගොතු මුණ බලාශ එම ලාත් උස්සා මනාතේ මෙහුන්ගේ මෂූර් තිම්බුදු යර්ගේ මෙහුන් අලකම් කරමුන් දියා මක්කාගේ මුෂ්රිකුන් ලාත කියා ෆමිනි ඉලාහුගේ ලෆ්ස් ඒ ලෆ්ස් අම්රා ලෆ්ස් මිනි මිහුන් ලාත කියා عزا من العزيز كده لفظ ميميهم ننديفا العزيز كده لفظ عزا ننديفا ميني المنان كده لفظ منات ننديفا ميني المنان كده اسم فلون يعني المنات منهم منات كده ننديفا اما الله سبحانه وتعالى اسم فلكم الله نو فراتك نندينم وسيمني كن داني الله اسم فلته الحاد كرم كده تريغا الله يعني එකම ඉන්සාර කරපා කීර්ති කුර්ආන එම ඒ කන්ත කුරුම් වෙසයි ඉල්හාද කුරුම් හැම එපදා කීර්ති කුර්ආන මුග අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා එකලාංගේ ذات ෆුලා දෙව්වා ෆනුවා නමෙ අද රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේ ෆානුගේ සුන්නතුග වෙස් එකලාංගේ ذات ෆුලා දෙව්වා ෆනුවා නමෙ එකලාංගේ නිස්බත් කුරුම් එවස් වාන අල්ලාහ්ගේ ඉස්ම ෆුල්තහුගා ඉල්හාද කුරුම්ගේ තෙරේ වන්නා Allah ke ismul taga ilhad kurum ke teriya warnane misal kan nasara kristianum ebamihum Allah subhanahu wa taala ke nam fulege gotuga emihum genesken olon al ab bappa emihum kan god father bappa Allah subhanahu wa taala emihum di olon namen ei al ab bappa ei ki tuqurwana sunnatun sabitwa namen nungei ki Allah subhanahu wa taala එම්ම එකලාංගේ කීර්ති කුර්ආන සුන්නතුන් සාබිතුනවා නමෙන් නිස්බත් කුරුම් වස්දානි එකලාං ඉස්ම ෆුලතහුග ඉල්හාද් කුරුම්ගේ තෙරය දාන් ඉස්ම ෆුලතහුග ඉල්හාද් කුරුම්ගේ තෙරය වදගෙන් දාන එම්ම එකන් කොග්ගෙන්වාන හැම ෆදාන් ඉල්හාද් කුරුම්ගේ තෙරයන්ගේ බාදේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලාං කීර්ති කුර්ආනුග අදි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේ ෆානුගේ සුන්නතු එකලාංගේ ذات ෆුල් නෆී කුරබා ෆාවා සිෆය එකලාංගේ ذات ෆුල් නිස්බත් කුරුම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කීර්ති කුර්ආනුග නෆී කුරබා ෆාවා සිෆය නොත රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකලේ ෆානුගේ සුන්නතුග එකලාංගේ ذات ෆුල් නෆී කුරබා ෆාවා සිෆය එකලාංගේ ذات ෆුල් නිස්බත් කුරුම් වස් වදගෙන් දානි අල්ලාහ්ගේ ඉස්ම ෆුල්තක සිෆ ෆුල්තහුගේ ඉල්හාද් කුරුම්ගේ තෙරය මිසාලක යහූදීන් එබෑමීහුම් වරගින උනි සිෆතන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා නිස්බත් කුරුයි ඒක තෙරේග වරබලිවුන් එමීහුම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා නිස්බත් කුරි එබෑමීහුම් බුනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හදවහුම් උඩතකා බින් හද්දවා වරබලිය වඩගෙන් හයිවන දෝ එකලංග ආරාම කුරවි සුබ්හානල්ලාහ් මේ යහූදීන් බුනුම dengan mihun laki Allah tafatu uni sifatan nisbat kuffati bibaye emihun laki rasul be kalun gatul ko rasul be kalunna duppanko undavu kon ulun mihun emihun laki yahud uriya zamana musa ke fana se hagina takulifta dimbay emihun laki emihun mibuni hadwahum Allah subhanahu wa taala Allah en kit qur'an ga bayan qaraba wa laqad khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma fi 6 ayyamin وما مسنا من لغوب الله يتي كان نفي كرفاف हम करहुन तिमंग अल्लाह उड़तका बिमा एदेमे दुगा वाहा इच्चन हदवा हुं हेद्देवी में आदि तिमंग अल्लाह के जात फुलुगा वारबलिका में बीही वसनुले कम कोई मी हुं बरन हदवा हुं अल्लाह उड़तका बिमा एदेमे दुगा वाहा इच्चन हदवा वारबलिय वडिकन हाइबन दो आराम करबी सुभान एमी हम इब्रानी अल्लाह फकीर है तिमन नमने मुसल फकीर का अल्लाह नबी निस्बत को अल्लाह की कुरान के तिवा के बयान करा लक़द समिअ अल्लाहु क़ौल अल्लज़ीना क़ालू इन्न अल्लाह फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया हम करो अल्लाह सुब्हानहु व तआला अस्वा बड़ी कन्नवाफिए मिहम बुनी मी हो किन अल्लाह फ़क़ीर है तिमन नमने मुसल हम बुनी मी होंगे बुनु अल्लाह अस्वा बड़ी कन्नवाफिए यहूदीन बुनी की बेगन अल्लाह सुब्हानहु व तआला की कुरान का वही कुरबानी मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसनन फ़युज़ाइफ़हु लहु अज़आफ़न कसीरा मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसनन
Allah subhanahu wa ta'ala hiyogen wa daranyakun daranyidde nikah ko hiye ekot daran difi mi haen etak gunain ituru kurwa ege badalu Allah devwa fam fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira etak gunayakan ituru kurwa ege badal devwa Allah hiyogen wa daranyakun daranyidde nikah ko mi yahudi mi bernai ke Allah ti daranyati man men ki bang edi fa edi wodin fa daranyang edi fa yoti ma fakiru inu hije timan namen musandi men no timan namen kan daranyang edi wala Allah subhanahu wa ta'ala ekalangyam echidde deherke nune ekalangyam ti wahi kula fa ekalang artahun geterin fakirun nakka ko echidde ei Allah daranyadinum fadakanake ekalang artahun geterin ti fakirun nadere bunani nistahun getere ti fakirun ehi terikam for ko dere ei Allah de daranyake ei ege badal etak gunayakan itur kurwa ekalang devwa emi hum Allah subhanahu wa ta'ala fakir hame fadain emi hum Allah bakhil kam basemi hum nisbat ko bakhil kam ko unisfas Allah wani hum nisbat ko fa emi hum ibrani ki ke waqalat al yahud yadullahi maghlula yahudin bunu Allah ga akpulu bakhile Allah ga akpulu bakhile waqalat al yahud yadullahi maghlula Allah wahi qur'ani emi hum ga ittake bakhil emi hum ga ittake bakhili bal yadahuma basutatani yunfiqu kayfa yasha adikin Allah ga akpulu tanawahe diyeche ikalaga irada korbi gotakan heda korbe ama mi uni sifatan emi hum Allah subhanahu wa ta'ala nisbat kormi Allah ke ismu furtakasifa furta hoga ilhad kurum Allah ke ismu furtakasifa furta hoga ilhad kurmi ama mi Allah subhanahu wa ta'ala ke ismu furtakasifa furta hoga ilhad kurmuge bay watar tamir ilmu bayan korwafa ama ifadain Allah subhanahu wa ta'ala ke ismu fule wat Allah subhanahu wa ta'ala ke sifa fule Allah subhanahu wa ta'ala ke sifa fule makhluk ke sifaya watar kamad deku wat bunu ewas Allah ke ismu furta hoga wat sifa furta hoga ilhad kurmuge watar ewas Allah subhanahu wa ta'ala ke ewas sifa fule makhluk ke sifaya watar kamad bunu genwan makhluk ke sifaya watar kamad bunu genwan Allah ke esew yani makhluk ke huma ifade Allah ga ikpolo yani makhluk ge ata ifade munagen nuan modu degi kem desnuan erwan ilhad ge teriya padigen dani hama ifadain Allah ge evs sifa fule ege kayfiyat algun bayan ko gennuan kayfiyat bayan ko gennuan sawaki algun men ge lulakan adi fenifa wa faraten nun ei kiye fenifa wa faraten nun ei kiye emma ikalange sifa furtaka ismu furtaka meduga algonmenge aqida onnen jiheni ekalanga rasula devwafa maulumata evra boda ege haddu fahanala goskennuane emma ekalanga evve sifa fulakan algonmen kayfiyat bayan ko gennuane Allah aswani miweni gotakashe Allah ballawa boda gennawani miweni gotakashe Allah akkulwani miweni gotakashe Allah ke faham pelwani miuni gota kare gota kaifiyat bayan na kurwana algon mannaka kaifiyat bayan ko fi kam gawa nama ilhad amami Allah subhanahu wa ta'ala ke ismu furtaka sifa furta hoga ilhad kurun Allah wahi qurba fa walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha emeriyati gamba ismu furta libi odigambani Allah she ismu furta medwere ko tiyabani hum kalange dua qurash ekalange dua Quran ismu furta medwer ko dua Quran metanggawafa emma ismu furta medwer ko algon menna ekalange dua Quran dane ge baragina goittanga dar Allah subhanahu wa ta'ala ismu furta medwer ko algon menna ekalange dua Quran dane ei misalakan Allah subhanahu wa ta'ala ismu furta baragina itu Quran sunnah metin wadihan wa ismu furta sabitwa ein komme ismu furta sifa furta ekule gembe ein komme ismu furta sifa furta ekule gembe emma e algon men Allah gato bata dannawa komme kamakan algon men nan hodi dane kalang ismu fulu misal ekamaka gule ismu fulu Allah gato tan algon men kamakan idan nawaruga ekamaka gule ismu fulu algon nan hodi dane kalang ismu fulu tawge tere ismu fulu medweri kon algon men Allah dinne bidan iba Allah ge faafu saw medweri kurawwa timanna iba Allah gato ta faafu sawa de man idan nawne diwi hiba hum bas dua kurawe
أريبهم بس يا غفار اغفر لي إيه جن فاف السوا إله ميلا فاف تف السوا دبار ده إغوتم أرغون منا إكلانge اسم فلت بينو كوجن دعاء كرويدان إكلانge اسم فلت بينو كوجن دعاء كرما كي إكلانge ورang उपाय वोड करनवा कमे आदि एगोत दुआ कुरीमा इकलांग वर फसेह ए मिहा पूरा दुआ इजाब को देवा गोतेंगे और फसेह दुआ इजाब को देवा गोते इकलांग इसम फुरता मिहा बेनु को गन दुआ कुरीमा इकलांग उफाय वड करनवा एमा एनागे दुआ इजाब कुर मुबारक गाय एमा इसम फुरता में दुआ कुरान देन अल्लाह व कुरान वज़ारुल लजीना युल्हिदून फी अस्माइही इकलांग इसम फुरता होगा इल्हाद कुरान हिते बा मुंदु को लावे එබෑ වෙන ගුළුන්නු බහට්ටාශ එමි හොන ගුළුන්නු බහට්ටාශ එක්ක ගුළුන් කණ්ඩායලාශ මෙන මජ්ලිස් කොග්ගස් නහදාශ රහමෙත්තිර කන්නු බාවා නෙමි හොන එගොතන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා ඉස්මුල් තකා සිවුල් තක ඉල්හාද කුරානි හොන එව්වස් කුළුන් ගලගොන බාවා කියනවා එරුමල් මොන මග අකීදාස් ගොස්වෙන් දාන අල්ගොන මග අකීදාස් ගොස්වෙන් දාන සවබකි අල්ලාහ්ගේ ඉස්මුල් තකා සිවුල් තක මාලුමාත් අල්ගොන මග කිවා ගවර මදු waram madu em war faseng kamu kal gunun magu perhatikan diung gai em efata mi hunal gunun gulum ba ga nuana allah yang kau ni sai juzauna ma kanu ya'malun emi hung kulakan tahu ke jazaa ibadah na diwenete ya me duwa ema allah ke ismu tahu ga ilhad kurima ga fata azab li bigandane mi hunna gulun kandare ngote gun angawa fa gulum ba ga nuana kama e kamu ke sabun algunum ga apida kharab ga hinga danati then mi Allah subhanahu wa ta'ala ismu futakasifa futakame duga magfurati kan gosfawa by firqatange bahari adi kuri misbayan kurun fadain devana ijuran devana garna timbana garna hatarwana garnuga biduniye kan korta ho waki par jamaat firqata mashhur wagen dia firqatange adi emi hum nabar gina bay ko tabawe gin bastia ada hama bas emi hum duniye ge ba ule fikruge aqida tahuge mi hum ba ule ada hama bas देंगे फिरक़ात का बेहद और मन देंगे नदर्स तो आके रखा इंशाअल्लाह मिसा में ऐसा मेरे दर्श में मालानी सवाल में बेफर